নমস্কাৰ সকলোলৈকে স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডেন্ট গাইড ইউটিউব চেনেললৈ আমি দুটা চেপ্টাৰ শেষ কৰিলো আজি আমি থাৰ্ড চেপ্টাৰটো ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থ আমি প্ৰথম ৰিপ্ৰডাকচন ইন ফ্লাৱাৰিং প্লান্ট পঢ়িলো তাৰ আমি প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ প্ৰশ্নবিলাক কেনেকুৱা ধৰণৰ আহে সেইখিনি বস্তু চালো তাৰ পিছত আমি সেকেন্ড চেপ্টাৰ হিউম্যান ৰিপ্ৰডাকচন চালো হিউম্যান ৰিপ্ৰডাকচনৰ আমি ভালকে বিস্তাৰভাৱে চালো 3 মাৰ্কস 5 মাৰ্কস 2 মাৰ্কস আৰু 1 মাৰ্কসৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিব পাৰে আৰু প্ৰিভিয়াস ইয়াৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিছে তাৰ ওপৰতো আমি এটা ক্লাছত ডিসকাস কৰিলো আজি আমি ডিসকাস কৰিম চেপ্টাৰ নম্বৰ 3 ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থ এটা আমি চাবা ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থ প্ৰবলেমছ এণ্ড ষ্ট্ৰেটেজিজ তাৰ বিষয়ে আমি অলপ চাম পপুলেশন এক্সপ্লোজন এণ্ড বাৰ্থ কন্ট্ৰোল মানে পপুলেশন কেনেকৈ কন্ট্ৰোল কৰা হ'ব বাৰ্থ কেনেকৈ কন্ট্ৰোল কৰা হ'ব মেডিকেল টাৰ্মিনেশন অফ প্ৰেগনেন্সি সেক্সুৱেলি ট্ৰান্সমিটেড ডিজিজ এণ্ড ইনফাৰ্টিলিটি আমি এই গোটেইখিনি বস্তুৰ ওপৰত আমি আজি ডিসকাস কৰিম এতিয়া প্ৰথম প্যাৰাগ্ৰাফটো দিছে আমাৰ ইন্ট্ৰোডাকচনটো দিছে you have learned about human reproductive system and its functions in chapter 2 আমি অলৰেডি chapter 2 ত human reproductionৰ বিষয়ে পঢ়িলো human reproduction a to z আমি সকলোখিনি বস্তু চালো now let's discuss a closely related topic reproductive health what do we understand by this term the term simply refers to healthy reproductive organs with normal functions. However, it has a broader perspective and includes the emotional and social aspects of reproduction. Also, according to the World Health Organization, according to who? আজি আমি এই চেপ্টাৰটো যিমানখিনি বস্তু পঢ়িম সকলোখিনি বস্তু according to who? That means World Health Organization. According to WHO, reproductive health means a total well-being in all aspects of reproduction. That is physical, emotional, behavioral, and social. Therefore, a society with people having physical and functionally normal reproductive organs and normal emotional and behavioral interactions among them in all sex-related aspects might be called reproductively health. That means reproductively health means অকল physically fitness এ নহয় মানসিকভাৱে আৰু এটা বাচ্চা বা এটা বেবি জন্ম কৰাৰ বাবে মেন্টালি এণ্ড ফিজিক্যালি যদি হে ব্যালেন্স আছে বা তেওঁলোক মানসিকভাৱে সুস্থ হৈ আছে তেতিয়া হেতু ৰিপ্ৰডাক্টিভলি হেলথি বুলি কোৱা যাব এনেকুৱা নহয় যে ৰিপ্ৰডাকচন সিস্টেমত হেলথি আছে ৰিপ্ৰডাক্টিভ সিস্টেম হেলথি আছে দ্যাট ডাজ নট মিন যে এটা ৰিপ্ৰডাক্টিভ সম্পূৰ্ণ ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেলথি ফ্যামিলি বা হেলথি মানুহ বুলি ক'ব পৰা নাযাবও পাৰে ঠিক আছে why is it significant to maintain reproductive health and what are the methods taken up to achieve it তো আমি ওভাৰঅল এই চেপ্টাৰটোত সম্পূৰ্ণ মেথডছ খিনি পঢ়িম কেনেকুৱা মেথডৰে বাৰ্থ কন্ট্ৰোল কৰিব পৰা যায় কেনেকুৱা মেথড ইউজ কৰি মেলি বাচ্চা নোহোৱাকৈ সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰিব পৰা যায় বা ইত্যাদি ইত্যাদি আমি গোটেইখিনি বস্তু এই চেপ্টাৰটোত পঢ়িম ফাৰ্স্ট অফ অল 3.1 পইণ্ট আমাৰ যেটো ফাৰ্স্ট টপিকটো হৈছে ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থ প্ৰবলেমছ এণ্ড ষ্ট্ৰেটেজিজ এতিয়া চাবা এটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় চাবা India was amongst the first countries in the world to initiate action plans and programs at a national level to attain total reproductive health as a social goal. These programs called family planning were initiated in 1951 and were periodically assessed over the past decades. Improved programs covering wider reproduction related areas are currently in operation under the popular name reproductive and child health care. তো আমি এই ফুল ফর্ম বিলাক মনত ৰাখিব লাগিব আমি প্ৰথম এটা বস্তু পালো ইয়াতে চাবা ফ্যামিলি প্ল্যানিং এটো 1 মার্কস কোৱেশ্চন আহিবই পাৰে দেই ফ্যামিলি প্ল্যানিং ইন ইন্ডিয়া ইয়াৰটো আহিব পাৰে 1951 এটো 1 মার্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে মনোযোগ দিবা 1 মার্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে ফ্যামিলি প্ল্যানিং ইন ইন্ডিয়া 1951 ইয়াৰটো মনত ৰাখিবা তোমালোকে নেক্সট চাবা RCH or full form কি RCH reproductive child health care RCH or full form কেতিয়াবা দিব পাৰে হেতু হৈ গল reproductive child health care ঠিক আছে creating awareness among people about various reproduction related aspects and providing facilities and support for building up a reproductively healthy society are the major task under this program so এই programটোৰ আন্ডাৰত আপোনালোকে নামতেই বুজি পাইছে যে reproductive child health care
শব্দতে আছে আৰু ইয়াতে 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহে যে হোৱাট ইজ দ্য ফুল ফৰ্ম অফ RCH তোমালোকে ক'ব লাগিব যে ৰিপ্ৰডাক্টিভ চাইল্ড হেল্থ কেয়াৰ তাতে তোমালোকৰ MCQ কেতিয়াবা দিয়ে আৰু কেনেকে দিয়ে RCH stands for বুলি দিব তাতে তোমাৰ ৰিপ্ৰডাক্টিভ চাইল্ড হেল্থ কেয়াৰ ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থ কেয়াৰ তেনেকে বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ অপচন দি দিব পাৰে যত নেকি তোমালোকে ভালকে চালিজাৰি চাব লাগিব তাৰ পিছত চাবা With the help of audio, visual, and print media, governmental and non-governmental agencies have taken various steps to create awareness among the people about reproduction-related aspects. Parents, other close relatives, teachers, and friends also have a major role in the dissemination of the above information. Introduction of sex education in schools. So, introduction of sex education in schools should be also encouraged to provide right information to the young so as to discourage children from believing in myths and having misconception about sex related aspects. মানে সাধাৰণতে আমাৰ গাঁৱে ভূঞে কি দেখা পোৱা যায় সেক্সৰ বিষয়ে বহুত বিলাক অন্ধবিশ্বাস থাকে বা মিথোলজি থাকে সেইবিলাক দূৰ কৰিবৰ কাৰণে কি বুলি কৈছে আমাৰ সেক্স এডুকেশন স্কুল বিলাকত আৰম্ভ কৰিব লাগে বুলি কৈছে সেক্স এডুকেশন মানুহে নজনাৰ ফলত বহুত ভুল কৰি থাকে বা অন্ধবিশ্বাসত বহুত ভুক্তভোগী হৈ থাকে তো সেইখিনিৰ পৰা বাচিবৰ কাৰণে স্কুলত সেক্স এডুকেশনটো ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব লাগে বুলি কৈছে proper information about reproductive organs adolescence and related changes safe and hygienic sexual practices sexually transmitted diseases STD sexually transmitted diseases STD AIDS etc would help people especially those in the adolescent age group to lead a reproductively healthy life educating people especially fertile couples and those in marriageable age group about available birth control options, care of pregnant mothers, postnatal care of the mother, and child importance of breastfeeding, equal opportunities for male and female child. It was a बहुत important কথা যে equal opportunities for male and female child. সাধাৰণতে কি হয় আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন ৰাজ্য যেনেকৈ আমাৰ ধৰি লোৱা ইউপি বিহাৰ হৰিয়ানা এইবিলাকত ফিমেল চাইল্ড জন্ম হোৱাৰ বুলি গম পালে তাৰ আগতে কি কৰে এবৰ্শন কৰি দিয়ে বা মাৰি পেলাই কাৰণ ফিমেল চাইল্ড এটা জন্ম হোৱাটো ক্ৰাইম তাহাঁতৰ কাৰণে পাপ বুলি তেওঁলোকে ভাবে তো বিভিন্ন ধৰণৰ অন্ধবিশ্বাস আছে তো সেইবিলাক সমান ইকুৱেল অপৰচুনিটিজ ফৰ মেল এণ্ড ফিমেল চাইল্ড সকলো ল'ৰা বা ছোৱালী শিশু যিহেতু ল'ৰা ছোৱালী সকলো মানুহে হয় যে সকলোৱে সমানভাৱে ইকুৱেলিটি পায় সেইটোৰ কথা কৈছে would address the importance of bringing up socially conscious, healthy families of desired size, awareness of problems due to uncontrolled population growth, social evils like sex abuse and sex-related crimes, etc., need to be created to enable people to think and take up necessary steps to prevent them and thereby build up a socially responsible and healthy society. Successful implementation of various action plans to attain reproductive health requires strong infrastructural facilities, professional expertise, and material support. These are essential to provide medical assistance and care to people in reproduction related problems like pregnancy, delivery, STD, abortion, contraceptions, menstrual problems, infertility, etc. যিখিনি বস্তু এইখিনি বস্তু ইমানো ইম্পৰ্টেন্ট নহয় জাস্ট মই ৰিডিং এটা মাৰি গৈছো আমি মেইন টপিক বিলাকত ভালকে পঢ়ি যাম implementation of better techniques and new strategies from time to time are also required to provide more efficient care and assistance to people. Statutory ban on amniocentesis, very important word, amniocentesis. Amniocentesis for sex determination to legally checking increasing menace of female foeticide, massive child immunization, etc. মানে কি হৈছে statutory amniocentesis মানে কি হৈছে sex determination মানে লৰা নে ছোৱালী জন্মৰ আগতে যেটো ডিটেকশন কৰা হয় সেইটোকে কি বুলি কোৱা হয় তোমাৰ ব্যান কৰি দিছে amniocentesis ব্যান কৰি দিছে কাৰণ amniocentesis মানে হৈছে লৰা বা ছোৱালী এটা জন্ম হোৱাৰ আগতে মাকৰ গৰ্ভত থাকোতে যেটো ডিটেকশন কৰা হয় যে লৰা আছে নে ছোৱালী আছে তাতে ব্যান কৰি দিছে কাৰণ যদি ছোৱালী হয় বুলি গম পায় বহুত বিলাক মানুহে কি কৰে এবৰ্শন কৰি পেলাই বা পেটৰ ভিতৰত মাৰি পেলাই হেতু কাৰণে statutory ban on amniocentesis for massive child immunization বুলি কৈছে তো amniocentesis word টো তোমালোকে মনত ৰাখিবা এটা বহুত ভাল word হয় ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা in amniocentesis some of the amniotic fluid of the developing fetus is taken to analyze the fetal cells and dissolve substances this procedure is used for the test
for the presence of certain genetic disorders such as Down syndrome, hemophilia, sickle cell anemia, etc. In amniocentesis, amniocentesis কি কৰে চাবা এইটো প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে দেই যে কুৱেশ্যন আহিব পাৰে এইটো 2 মাৰ্কছৰ কুৱেশ্যন বনিব পাৰে যে এমনিওচেন্টেচিছত আমি কিয় কৰে এমনিওচেন্টেচিছ কিয় কৰে বা এমনিওচেন্টেচিছৰ প্ৰিন্সিপলটো কি তোমালোকে ক'ব লাগিব ইন এমনিওচেন্টেচিছ some of the amniotic fluid of the developing fetus is taken to analyze the fetal cells and dissolved substances. This procedure is used to test for the presence of certain genetic disorders such as Down syndrome, hemophilia, sickle cell anemia, etc. মানে যেটো মাকৰ গৰ্ভত বেবি আছে লৰাই হওক বা ছোৱালী হওক তাতে জেনেটিক ডিসঅৰ্ডাৰ কিবা আছে নেকি জেনেটিক ডিসঅৰ্ডাৰস লাইক ডাউন সিনড্ৰোম হেমোফিলিয়া সিকল সেল এনিমিয়া আদিকে ধৰি এনেকুৱা ধৰণৰ বেমাৰ আছে নেকি সেইখিনিও চেক কৰিবলৈ ব্যৱহাৰ কৰা হয় কিন্তু মানুহে মিসইউজ কৰে সাধাৰণতে এমনিওচেন্টেচিছ যেটো আমাৰ শব্দ এমনিওচেন্টেচিছ শব্দটো ভালেই হয় বাট মানুহে কিছুমান ৰাজ্যত কি কৰে সেই এমনিওচেন্টেচিছ ব্যৱহাৰ কৰি গম পাই যে লৰা হয় নে ছোৱালী হয় পিছত ছোৱালী চাইল্ড হলে মাৰি পেলাই সেইটো কাৰণে স্ট্যাটুটৰি ব্যান বুলি কৈ দিছে ঠিক আছে Research on various reproduction related areas are encouraged and supported by governmental and non-governmental agencies to find out new methods and or to improve upon the existing ones. Do you know that Saheli, a new oral contraceptive for the females was developed by scientists at Central Drug Research Institute in Lucknow, India. প্ৰথম কথা আমাৰ আহিব What do you mean by CDRI? এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা ফুল ফৰ্ম বিলাক খুব আহে দেই খুব আহে Central Drug Research Institute Lucknow ক'ত আছে লক্ষ্ণৌত আছে ঠিক আছে আৰু কি বুলি কৈছে আগৰ লাইনটোত চোৱা Saheli, a new oral contraceptive for females was developed. Saheli. OCP. OCPs বুলি shortly কোৱা হয় যে oral contraceptives for females. Saheli was developed by CDRI, Central Drug Research Institute, Lucknow. ঠিক আছে Better awareness about sex-related matters, increased number of medically assisted deliveries, and better postnatal care leading to decreased maternal and infant mortality rates, increased number of couples with small families, better detection of cure of STDs, and overall increased medical facilities for all sex-related problems, etc. All indicate improved reproductive health of the society. Just about 3.2 topic to Sabha population stabilization and birth control. Very important topic. In the last century, in all round development in various fields significantly improved the quality of the life of people. However, increased health facilities along with the better living conditions has an explosive impact on the growth of population. The world population, which was around 2 billion in 1900, rocked to about 6 billion by 2000 and 7.2 billion in 2011. So, population কিমান বাঢ়িছে দেখিছানে 1900 চনত 2000 মিলিয়ন 2 বিলিয়ন আছিলে কিন্তু 1900 চনৰ পৰা 2000 চনৰ ভিতৰত কি হৈ গল 7.2 বিলিয়ন 2011 চনলৈ পাই গলগে বুলি কৈছে ঠিক আছে সৰি 2 বিলিয়ন 2000 মিলিয়ন বা 2 বিলিয়ন 1990 চনত আছিলে rocketed to 6 বিলিয়ন হৈ গল তোমাৰ 2000 লৈকে আৰু 7.2 billion হৈ গল 2011 লৈকে A similar trend was observed in India too. Our population, which was approximately 350 million at the time of our independence, reached close to the billion mark by 2000 and crossed 1.2 billion in May 2011. A rapid decline in death rate, maternal mortality rate (MMR) and infant mortality rate (MMR)
maternal mortality rate আৰু ইফালে হৈ গ'ল IMR infant mortality rate ঠিক আছে infant mortality rate and maternal mortality rate IMR and MMR ঠিক আছে তাৰপিছত চাবা as well as increase in the number of people in reproducible age are probable reasons for this through our reproductive child health program. Though we could bring down the population growth rate, it was only marginal. According to 2011 census report, the population growth rate was less than 2%, that is 20 by 1000 per year. So, এইখিনি ইমান important বস্তু নহয় এইখিনি বস্তু তোমালোকে theoretical part পঢ়ি ল'ব পাৰিবা আমি মেইন বস্তুখিনিলৈ যাওঁ ইয়াৰ পৰা চাবা an ideal contraceptive should be user friendly আচ্ছা আমি এইখিনিনো কিয় ৰিড হৈ যাওঁ আমি পঢ়িয়ে যাওঁ the most important step to overcome this problem is to motivate smaller families by using various contraceptive methods. You might have seen advertisements in the media as well as posters and bills etc showing a happy couple with 2 children with a slogan hum do hamare do we do our do. Many couples, mostly the young urban working ones, have even adopted an one-child norm. Statutory raising of marriageable age of the females to 18 years, that of the males to 21 years. Marriage মানে এগৰাকী মহিলাৰ বা ছোৱালীৰ বিয়া পতা বয়সটো কিমান বুলি কৈছে 18 বছৰলৈকে তোমালোকৰ কি বুলি কৈছে statutory raising কৰিলে আৰু মেলৰ 21 বছৰলৈকে raising কৰিলে and initiatives given to the couples with small families are two of the other measures taken to tackle this problem. Let us describe some of the commonly used contraceptive methods which help prevent unwanted pregnancies. An ideal contraceptive should be user friendly. 3 marks question আহিব পাৰে 3 marks question আহিব পাৰে দেই 3 marks question আহিব পাৰে এটা 3 marks question আহিব পাৰে যে এটা আইডিয়াল কন্ট্ৰাসেপটিভ কেনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব লাগে হোৱাট আৰ দা কোৱালিটিজ অফ এ আইডিয়াল কন্ট্ৰাসেপটিভ বুলি তোমালোকক প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে হোৱাট আৰ দা কোৱালিটিজ অফ এ আইডিয়াল কন্ট্ৰাসেপটিভ তোমালোকে ক'ব লাগিব যে এন আইডিয়াল কন্ট্ৰাসেপটিভ শুড বি user friendly easily available effective and reversible with no or least side effects but 2 marks question তোমালোকক এটো সুধিব পাৰে ঠিক আছে it also should in no way interfere with the sexual drive, desire, and or sexual act of the user. A wide range of contraceptive methods are presently available, which could be broadly grouped into the following categories, namely natural, traditional. So, কি বুলি কৈছে a wide range of contraceptive methods are presently available. বিভিন্ন ধৰণৰ contraceptive method আছে সেইবিলাককে বিভিন্ন ধৰণৰ গ্ৰুপত ভাগ কৰা হৈছে যেনেকৈ natural বা traditional method, barrier method, IUD, that means intrauterine device, oral contraceptives, injectables, implants and surgical methods. তেতিয়াহ'লে আমি কি গম পালো বিভিন্ন ধৰণৰ কন্ট্ৰাসেপচনৰ বিভিন্ন ধৰণৰ কি আছে মেথড আছে তাৰে ভিতৰত আমি মেথডস বিলাক কি পালো আমি পালো যে ন্যাচাৰাল বা ট্ৰেডিশনাল মেথড দেন আমি পালো intrauterine device, oral contraceptives and injectables, implants and surgical methods. তাৰপিছত আমি next চাম natural method. আমি চাম next natural method বহুত ইম্পৰ্টেন্ট এইখিনিৰ পৰা চেপ্টাৰটো বহুত বেছিকে ইম্পৰ্টেন্ট হৈ গৈছে ঠিক আছে চেপ্টাৰটো এইখিনিৰ পৰাহে বেছিকে ইম্পৰ্টেন্ট আহিছে দেই চেপ্টাৰটোৰ বেছিকে ইম্পৰ্টেন্ট এইখিনিৰ পৰা আহিছে ষ্টুডেন্টস চেপ্টাৰটোৰ ইম্পৰ্টেন্স এইখিনিৰ পৰাহে বেছিকৈ আহিছে চাবা natural methods শব্দটোতে তোমালোক গম পাইছা যে প্ৰাকৃতিকভাৱে প্ৰকৃতি তাতে যেটো আৰ্টিফিশিয়াল বস্তু একো ব্যৱহাৰ হোৱা নাই প্ৰাকৃতিকভাৱে কেনেকে তুমি কন্ট্ৰাসেপচন কৰিব পাৰা বা কেনেকে তোমালোকে প্ৰেগন্যান্সি নোহোৱাকৈ সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰিব পাৰা বা তোমালোকে কেনেকুৱা ধৰণে মেজাৰ্স ল'ব লাগে তাতে আমাৰ নেচুৰেল মেথডত কৈছে এতিয়া চাবা আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম চাবা Natural methods work on the principle of avoiding chances of ovum and sperms meeting. গম পালো যে natural methodsত sperm আৰু ovumৰ মিলন হ'ব নালাগে প্ৰথম পইণ্ট তাৰ পিছত কৈছে সবা natural methodৰ ভিতৰত আমাৰ কি আহিব মই লিখি দিছো
natural methods. First আমি পাম কি চাবা periodic existence, periodic existence, abstinence, periodic abstinence, sorry, periodic abstinence. এটা periodic abstinence মানে কি কৈছে চাবা periodic abstinence is one of such method in which the couples avoid or abstain from coitus from day 10 to 17 of the menstrual cycle when ovulation could be extended. মানে ৰবা avoid coitus 10 to 17 days of menstrual cycle. ঠিক আছে চাবা এতিয়া চাবা periodic existence, periodic abstinence বা periodic existence বা periodic abstinence মানে হৈছে কি sexual intercourse menstrual cycleৰ 10ৰ পৰা 17 নম্বৰ দিনৰ ভিতৰত নকৰাটোকেই কৈছে periodic abstinence কাৰণ আমি গম পাওঁ এটা menstrual cycle যদি আমি কনসিডাৰ কৰো 14 তাৰিখৰ দিনা আমাৰ কি হয় ovulation হয় আৰু সেই 14 নম্বৰ দিনা যে ovulation হয় সেই ovulationৰ দিনা প্ৰেগনেন্সি হোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকে ঠিক আছে তাৰ বাবে পিৰিয়ডিক এক্সিস্টেন্স তুমি গোটেই মাহটোৰ বাকিখিনি ধৰি লোৱা 1 তাৰিখৰ পৰা 28 ডেজৰ যেটো মেনস্ট্ৰুৱেল সাইকেল এই সাইকেলটো তোমাৰ এইখিনি 10 তাৰিখ এইখিনি 17 তাৰিখ এইখিনি টাইম গেপত সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰিব নালাগে বুলি কৈছে যেটোকে কোৱা হয় পিৰিয়ডিক এবষ্টিনেন্স আৰু 1 তাৰিখৰ পৰা 9 তাৰিখলৈকে বা 17 তাৰিখ 18 তাৰিখৰ পৰা 28 তাৰিখলৈকে এইখিনি সময়ত sexual intercourse কৰিব পাৰে বুলি কৈছে যেটোকে আমাৰ কি বুলি কৈছে periodic abstinence বুলি কৈছে which was is the number 1 natural method ঠিক আছে তো আমি বুজি পালো as chances of fertilization are very high during this period it is called as the fertile period আৰু 10 ৰ পৰা 17 টোকে কি বুলি কোৱা হয় fertile period বুলি কোৱা হয় fertile period ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা Therefore, by abstaining from coitus during this period, conceptions could be prevented. Withdrawal or coitus interrupts is another method in which the male partner withdraws his penis from the vagina just before the ejaculation so as to avoid insemination. I mean, second palo ki saba, very important. First to palo periodic existence, second to palo withdrawal or coitus interruption. Withdrawal or very important. So, second point to ki koise withdrawal or coitus interrupts is another method in which the male partner withdraws his penis. Male partner to ki koribo his penis withdraw koribo from the vagina just before the ejaculation so as to avoid insemination. Mane during sexual intercourse sperm ejaculate koribor সময় যেতিয়া হ'ব বা sperm ejaculate হোৱাৰ সময় যেতিয়া আহি পাব তেতিয়া মেল পাৰ্টনাৰে কি কৰিব পেনিসটো withdraw কৰিব হেতুকে কি বুলি কৈছে withdrawal or coitus interrupts বুলি কৈছে সেকেন্ড ন্যাচুৰাল মেথডৰ ভিতৰত আহিলে আমি প্ৰথম পালো periodic abstinence সেকেন্ড পালো withdrawal or coitus interruption থাৰ্ড নম্বৰটো হৈ গল lactational amenorrhea very important lactational amenorrhea third number to hoise lactational amenorrhea first to periodic abstinence second to withdrawal or coitus interrupts third to hoy gol amar lactational amenorrhea absence of menstruation lactational amenorrhea mane ki absence of menstruation methods is based on the fact that the ovulation and therefore the cycle do not occur during the period of intense lactation following parturition. Therefore, as long as the mother breastfeeds the child fully, chances of conception are almost nil. However, this method has been reported to be effective only up to a maximum period of 6 months following parturition. 6 months
আফটাৰ ডেলিভাৰী ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট কি কৈছে শুনিবা লেকটেচনেল এমেনৰিয়া মানে কি ব্ৰেষ্ট ফিডিং টাইমটো এটা বেবী মাকৰ গৰ্ভৰ পৰা ওলাই অহাৰ পাছত বা এটা বেবীৰ ডেলিভাৰীৰ পিছত বা এটা বেবীৰ জন্ম হোৱাৰ পিছত 6 মাহলৈকে যেতিয়া ব্ৰেষ্ট ফিডিং মাকে কৰাই থাকে সেই সময়টো সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰিলে নেচুৰেল মেথডেই হওক বা যদি মানে কোনো বেৰিয়াৰ ব্যৱহাৰ নকৰাকৈ নৰ্মেলি সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰে তেতিয়াও প্ৰেগনেন্ট হোৱা দেখা পোৱা নাযায় কাৰণ সেই 6 মাহ সময়টোকে আমাৰ লেকটেচনেল এমেনৰিয়া পিৰিয়ড বুলি কৈছে যিখিনি সময়ত মেনস্ট্ৰুৱেশ্যন নহয় মানে এটা বেবীৰ ডেলিভাৰী হোৱা 6 মাহ মিনিমাম 6 মাহ মানলৈকে মেনস্ট্ৰুৱেশ্যন ৰিমেনস্ট্ৰুৱেশ্যন হোৱা দেখা পোৱা নাযায় যিহেতু যিদিনাখন এগৰাকী মানুহ প্ৰেগনেন্ট হৈছে সেই প্ৰেগনেন্ট হোৱা দিনাখন তেওঁৰ মেনস্ট্ৰুৱেল সাইকেলটো ষ্টপ হয় 9 মান্থছৰ কাৰণে ষ্টপ হয় 9 মান্থছত যেতিয়া বেবিটোৰ ডেলিভাৰী হ'ব সেই ডেলিভাৰী হোৱাৰ পিছৰ আৰু 6 মাহলৈকে মেনস্ট্ৰুৱেশ্যন নহয় আৰু সেই পিৰিয়ডটোকে কি বুলি কৈছে লেকটেচনেল এমেনৰিয়া বুলি কৈছে আৰু সেইখিনি সময়ত প্ৰেগনেন্ট হোৱা নাযায় ঠিক আছে as no medicines or devices are used in these methods side effects are almost nil এই মেথডস বিলাকত কোনো মেডিসিন ব্যৱহাৰ কৰা নহয় কাৰণে সাইড ইফেক্টস একেবাৰে নাই নীল chances of failure though of these methods are also high কিন্তু chances of failure high বুলি কৈছে মানে তুমি ক'ব নোৱাৰা যে ডেলিভাৰীৰ 2 মাহ 3 মাহৰ পিছত সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰিলে যে প্ৰেগনেন্ট নহব কেতিয়াবা ফেইলিয়াৰো হ'ব পাৰে কাৰোবাৰ প্ৰেগনেন্ট হৈ যোৱাও দেখা পোৱা যায় তো এইখিনি আমাৰ ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট আছিলে নেচুৰেল মেথড 3 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব মই এটা লিখি দিছো চাবা নেচুৰেল মেথড যেটো আমাৰ এইখিনিত আছে এটো 5 মাৰ্কস কোৱেশ্চন বা 3 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিবই আৰু তোমালোকে যদি আহে তিনটা পইণ্ট ডেসক্ৰাইব কৰিব লাগিব তিনটা পইণ্ট তোমালোকে ডেসক্ৰাইব কৰি দিব লাগিব মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছো চাবা নেচুৰেল মেথডত আমি ফাৰ্স্ট পালো পিৰিয়ডিক এবষ্টিনেন্স ঠিক আছে সেকেন্ড পালো আমি কয়টাস ইন্টাৰাপ্টস বা উইথড্ৰল আৰু থাৰ্ড টো আমি পালো লেকটেচনেল এমেনৰিয়া তো আমি ফাৰ্স্টত হৈছে কি 10 ৰ পৰা 17 এটা মেনস্ট্ৰুৱেল সাইকেলৰ 10 to 17 ডেজ সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰিলে প্ৰেগনেন্ট হোৱা দেখা পোৱা নাযায় সেইটো কোৱা হৈছে পিৰিয়ডিক এবষ্টিনেন্স ঠিক আছে কাৰণ 10 ৰ পৰা 17 তাৰিখৰ ভিতৰৰ যেটো গ্যাপ সেই গ্যাপটোত সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স হলে প্ৰেগনেন্ট নহয় সেইটো কাৰণে তাক ফাৰ্স্ট নাম্বাৰ অফ নেচুৰেল মেথডস বুলি কৈছে পিৰিয়ডিক এবষ্টিনেন্স বা এভয়েড কয়টাস ইন 10 to 17 ডে অফ মেনস্ট্ৰুৱেল সাইকেল এই বস্তুখিনি তোমালোকে ভালকে বুজি নোট টাইপ বনাই লবা ফাৰ্স্ট ইমানখিনি লিখিলে হ'ব নেক্সট আমাক কৈছে withdrawal or coitus interrupts মানে এটুত আমাৰ কি কৈছে ডিউৰিং সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স এটা স্পাৰ্ম ইজাকুলেট হোৱাৰ সময় আহিব এটা মেল পাৰ্টনাৰে কি কৰিব পেনিস উইথড্ৰ কৰিব সেইটোকে কি বুলি কৈছে উইথড্ৰল বা coitus interrupts কৈছে আৰু লেকটেচনেল এমেনৰিয়াটো আমাৰ থাৰ্ড পইণ্ট ঠিক আছে লেকটেচনেল এমেনৰিয়া বুলি যেটো কৈছে সেই পিৰিয়ডটোত মেনস্ট্ৰুৱেশ্যন নহয় বা মেনস্ট্ৰুৱেল সাইকেল হোৱা দেখা পোৱা নাযায় কাৰণ এটা বেবি যেতিয়া মাকৰ গৰ্ভত থাকে 9 মাহৰ পিছত বেবিটো ডেলিভাৰী হোৱাৰ পিছত 6 মান্থছলৈকে নেক্সট 6 মান্থছলৈকে কি সেই 6 মান্থছৰ গ্যাপটোত কি হয় বাট মানে মাকৰ মেনস্ট্ৰুৱেশ্যন নহয় আৰু সেইটোকে কি বুলি কৈছে লেকটেচনেল এমেনৰিয়া বুলি কৈছে আৰু সেই পিৰিয়ডত সেই টাইম গ্যাপটোত যদি সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰাও যায় প্ৰেগনেন্ট হোৱা দেখা পোৱা নাযায় তো আমি নেচুৰেল মেথডৰ কথা গম পালো নেক্সট আহি গ'ল আমাৰ বেৰিয়াৰ মেথড ঠিক আছে আমাৰ নেক্সট আহিলে এতিয়া বেৰিয়াৰ মেথডস যদি তোমালোকে ইমানখিনি বুজি পাইছা মই 1 মিনিট সময় দিছো তোমালোকে সকলোৱে যদি নোট কৰিব বিচাৰা বা স্ক্ৰিনশ্বট ল'ব বিচাৰা তোমালোকে লৈ ল'ব পাৰা ঠিক আছে স্ক্ৰিনশ্বট এটা লৈ ল'ব পাৰা তোমালোকে বহুত 3 মাৰ্কস বা 5 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহা দেখা পোৱা যায় এটো বস্তু আমাৰ তাৰ পিছত আমাৰ নেক্সট আহি গ'ল barrier methods ঠিক আছে in barrier methods ovum sperms are prevented from physically meeting with the help of barriers মানে barrier শব্দটোতে গম পাইছা কিবা এটা বস্তু ব্যৱহাৰ কৰি স্পাৰ্ম আৰু অভামৰ সংলগ্ন নোহোৱা কৰি ৰাখিছে ঠিক আছে তাতে কৈছে কি such methods are available for both male and females আৰু barrier method মেলৰ কাৰণেও available আছে আৰু ফিমেলৰ কাৰণেও আছে condoms are barriers made of thin rubber latex condoms are made of thin rubber latex
sheath that are used to cover the penis in the male or vagina and cervix in the female just before coitus so that the ejaculated semen would not enter into the female reproductive tract. This can prevent conception. Nirod, for example, this amak. Nirod is a popular brand of condom for the male. Use of condoms has increased in recent years due to its additional benefits of protecting the user from contracting STIs, sexually transmitted infection, and AIDS, acquired immunodeficiency syndrome. Both the male and female condoms are disposable, can self-insert it, and thereby gives privacy to the user. Diaphragms, cervical caps, and valves are also barriers made from rubber that are inserted into the female reproductive tract to cover the cervix during coitus. They prevent conception by blocking the entry of sperms through the cervix. They are reusable, spermicidal, they are reusable বুলি কৈছে ঠিক আছে spermicidal creams, jellies and foams are usually used along with these barriers to increase their contraceptive efficiency বুলি কৈছে তো barrier methods তোমালোকে natural methods মই কলো 5 বা 3 marks question আহিব ঠিক তেনেকুৱা ধৰণে barrier methods তো তোমালোকৰ 5 বা 3 marks দি উঠিব পাৰে ঠিক আছে 5 marks বা 3 marks question আহিব পাৰে তো এই 3.1 এই ডায়াগ্ৰামটোত কন্ডম ফৰ মেল দেখাইছে ফটোখন আৰু ইয়াতে কন্ডম ফৰ ফিমেল দেখাইছে আমি বেৰিয়াৰ মেথডছত মই বুজাই দিছো বেৰিয়াৰ মেথডছত সাধাৰণতে কি হৈছে তোমাৰ স্পাৰ্ম আৰু অভামৰ মিলন নোহোৱাকে কিছুমান বেৰিয়াৰ দিছে আৰু সেই বেৰিয়াৰ বিলাক কি মটাৰ ক্ষেত্ৰত বা মেলৰ ক্ষেত্ৰত নিৰোধ বুলি এটা ব্ৰ্যান্ড আছে যেটো ব্ৰ্যান্ডে বনাইছে আমাৰ কিতাপত কোৱা মতে মেল কন্ডমছ latex sheathৰ পৰা বনোৱা যায় দেন ফিমেল কন্ডমছ अवेलेबल পোৱা যায় ডিউৰিং সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্স কৰাৰ সময়ত বা কৰাৰ আগত জাস্ট কৰাৰ আগত কি কৰে তেওঁলোকে ইউজ কৰে নিজে ইউজ কৰিব পাৰে আৰু তাৰে আমাৰ পইণ্টছ বিলাক দি আছে দে আৰ ৰিইউজেবল আৰু কি বুলি কৈছে তাৰ পিছত আমাক কৈছে কি বুলি কৈছে ইউজ কৰিলে সেক্সুৱেল ট্ৰান্সমিটেড ইনফেকচন আৰু এইডছৰ পৰা বাচিব পাৰিব বুলি কৈছে আৰু ফিমেলৰ ক্ষেত্ৰত কন্ডমৰ নিচিনাই ডায়াফ্ৰাগ্ৰামছ কাৰ্ভিকেল কেপছ এণ্ড ভলছ ইউজ কৰিব পাৰে তো আমি বেৰিয়াৰ মেথডত কেইবাটাও বস্তু পালো বেৰিয়াৰ মেথডছত মই কি পালো এবাৰ কৈ দিছো এইখিনি বস্তু মই মোহাৰি দিছো ঠিক আছে ষ্টুডেণ্টছ এইখিনি বস্তু মোহাৰি দিছো বেৰিয়াৰ মেথডছটো আমি এতিয়া চাম নেক্সট সেকেন্ড আমি পালো কি বেৰিয়াৰ মেথড বেৰিয়াৰ মেথডছত আমি প্ৰথম পালো both male and female ঠিক আছে তাৰ পিছত আমি পালো 2 নম্বৰ diaphragms আমি 3 নম্বৰত পালো cervical caps আমি 4 নম্বৰত পালো valves কিন্তু এইখিনি কি বুলি দিছে সোয়া diaphragm cervical caps and valves are also barriers made of rubber sheet that are inserted into the female reproductive tract to cover সাধাৰণতে condoms are available for both male and female but diaphragms cervical caps and valves these three are used only by females which are barrier methods ঠিক আছে তাৰ পিছত আমাক নেক্সট কৈছে কি another effective and popular method is the use of intrauterine device another effective and popular method is the use of intrauterine device বুলি কৈছে ঠিক আছে intrauterine device IUD ঠিক আছে IUD টো এটা আমি চাম চাবা Another effective and popular method is the use of intrauterine device. These devices are inserted by doctors or expert nurses in the uterus through vagina. Intrauterine device শব্দটোতে তোমালোকে বুজি পাইছা যে ভেজাইনাৰ
through uterus place কৰি দিয়ে by the expert doctors or expert nurses. These intrauterine devices are presently available as the non-medicated IUDs. These intrauterine devices are presently available as non-medicated IUDs. তো non-medicated IUDs তো মই এখিনি আকৌ এবাৰ মোহাৰি লৈছো barrier method তো আমি চালো তোমালোকে লিখি লব পাৰা দেন আমি চাম থাৰ্ড টু IUDs intrauterine devices ঠিক আছে তাতে আমি প্ৰথম পালো it is also these intrauterine devices are presently available as non medicated IUDs non medicated IUDs ঠিক আছে example আমাৰ আহি গল lipase loop ঠিক আছে then আমাৰ 2 নম্বৰটো আহিছে copper releasing IUD copper releasing IUD আমাৰ কি আহিছে example CUT TU7 multiload 375 এইখিনি বস্তু বহুত ইম্পৰ্টেন্ট তোমালোকে মনত ৰাখিবা 5 মাৰ্কস নহলে 3 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিবই 5 মাৰ্কস নহলে 3 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব মানে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় and the hormone releasing IUDs hormone releasing IUDs তোমাৰ আহি গল progesterone বা LNG20 চোৱা এতিয়া চাবা very important another effective and popular method is the use of intrauterine devices intrauterine মানে uterusৰ ভিতৰত place কৰে by expert doctors or nurses in the uterus or vagina. These intrauterine devices are presently available as non-medicated IUD. Non-medicated IUD ৰ ক্ষেত্ৰত আমি পালো lipase loop ঠিক আছে copper releasing IUD ৰ ক্ষেত্ৰত আমি পালো CUT CU7 and multiload 375 hormone releasing IUD ৰ ভিতৰত আমি পালো progesterone and LNG20 IUDs increases phagocytosis of sperms within the uterus and the Cu ions really suppress sperm motility and কি বুলি কৈছে চাবা the IUDs increases phagocytosis of the IUDs increases phagocytosis of the sperms within the uterus and the copper ions releases suppress sperm motility and the fertilizing capacity of the sperms. The hormones releasing IUDs in addition তাৰ আগতে আমাৰ এই ডায়াগ্ৰামটো চোৱা copper T টো দেখিবলৈ এনেকুৱা ধৰণৰ এটা T shaped আছে কপাৰৰ হয় যেটো through vagina uterusত insert কৰি দিয়া যায় the hormone releasing IUDs in addition make the uterus unsuitable for implantation and the cervix hostile to the sperms. IUDs are ideal contraceptives for the females who want to delay pregnancy and or space children. It is one of the most widely accepted methods of contraception in India. ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকল তেতিয়াহলে আমি গম পালো আমি আগত তেতিয়াহলে আমি তিনটা মেথড গম পালো ন্যাচুৰাল মেথড আমি চালো barrier method চালো intrauterine device যেটো হয় আমি তিনটা মেথড চালো তাৰ পিছত আমাৰ আহি গল যদি তোমালোকক প্ৰশ্ন খুদে 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন এটো খুদিব ডেফিনেটলি খুদিব যে which method is the widely accepted methods of contraception in India তেতিয়া তোমালোকে ক'ব লাগিব যে IUD intrauterine device বুলি তোমালোকে ক'ব লাগিব ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা oral administration of small doses of either progesterone or progesterone estrogen combination etu very important oral administration eta ami sam OCP shortly oral contraceptive pills thik ase OCPs oral administration of small doses of either progesterones mane kevol progesterone
নহলে progesterone আৰু estrogenৰ combination is another contraceptive method used by the females. They are used in the form of tablets and hence are popularly called pills. Tablet formত ব্যৱহাৰ কৰাৰ কাৰণে তাকে pills বুলি কোৱা হয়. Pills have to be taken daily for a period of 21 days starting preferably within the first 5 days of menstrual cycle. Very important, Saba. 21 days, আমি first point পালো 21 days. আৰু আৰম্ভ কেতিয়া কৰিব লাগিব মেনষ্ট্ৰুৱেল সাইকেলৰ প্ৰথম 5 দিনৰ পিছৰ পৰা কি বুলি কৈছে চোৱা pills have to be taken daily for a period of 21 days starting preferably within the first 5 days of menstrual cycle. After a gap of 7 days during which menstruation occurs, it has to be repeated in the same pattern till the female desires to prevent conception. মানে আমাক এটো কথাই কৈছে যদিহে এটা কাপুলে যদিহে প্ৰেগনেন্সি বিচৰা নাই তেতিয়া কি কৰিব লাগিব মেনষ্ট্ৰুৱেল ফেজ 1 পৰা 5 দিনৰ ভিতৰত কোনোবা দিনৰ পৰা 21 দিনৰ কাৰণে পিলস সেৱন কৰিব লাগিব আৰু নেক্সট 7 ডেজৰ পিছত যেতিয়া সাইকেলটো ৰিপিট হ'ব এগেইন যেতিয়ালৈকে তেওঁলোকে বিচাৰে যে আমাক বাচ্চা নালাগে বা বাচ্চা নিবিচাৰে তেতিয়ালৈকে কন্টিনিউ কৰি থাকিব লাগিব ঠিক আছে সেইটোকে শৰ্টলি কোৱা হয় OCP oral contraceptive pills. They inhibit ovulation and implantation. কি বুলি কৈছে inhibit ovulation and implantation. As well as alter the quality of cervical mucus. ঠিক আছে তো এই বস্তুটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় তোমালোকক 2 মার্কস প্ৰশ্ন সুধিব পাৰিব যে what is the function of OCPs বা oral contraceptive pills তেতিয়া তোমালোকে এই পইণ্টটো লিখিব লাগিব দে 2 মার্কস কোৱেশ্চন আহিব আমি পৰীক্ষা দিওতে এইটো প্ৰশ্নই আহিছিলে they inhibit the ovulation and implantation as well as the quality of cervical mucus to prevent retard entry of sperms. Pills are very effective with the laser side effects. So, pills are very effective with laser side effects and are well accepted by the females. Saheli, এটা ব্র্যান্ডৰ নাম Saheli. The new oral contraceptive for the females contain a non-steroidal preparation. Saheli. মনত ৰাখিবা Saheli এটা ব্র্যান্ড হয় আৰু হয়তো তোমালোকে তোমালোকৰ ঘৰত দেখিব পাৰা বা যতে ততে পেকেট পৰি থকা দেখিব পাৰা এটা পেকেট দেখিবা ৰঙাকে CHOICE চইচ বুলি এটা পেকেট দেখিব পাব পাৰা ৰেড কালাৰ এজনী মানুহ থাকে মাইকী মানুহ থাকে মানে বিয়াৰ কাপোৰৰ নিচিনা কাপোৰ পিনে এটা পেকেট দেখিবা চইচ বুলি আৰু সেইটোৱে হৈছে Saheliৰ এটা মানে একেই ধৰা Saheliটো এটা ব্র্যান্ড হয় যেটো নেকি ফাৰ্স্ট কোড বনাইছিলে CDRI লখনৌত বনাইছিলে ঠিক আছে The new oral contraceptives for the females contain a non-steroidal preparation. It is a once a week pill with very few side effects and high contraceptive value. Once a week pill. Saheli once a week pill. মানে এক সপ্তাহত এটা খোৱা পিল বুলি কৈছে। তো আমি এখিনিলৈকে ইমানখিনি বুজি পালো ঠিক আছে তো আমি পিলছৰ কথা গম পালো তাৰ পিছত আহি গল progestogens alone or in combination with estrogen can also be used by females as a injections or implants. Injections or implants under the skin. মানে তোমালোকে এই ডায়াগ্ৰামটোত চোৱা কিছুমান জুইখলা কাঠিৰ নিচিনা কিছুমান ষ্টিক আছে এই ষ্টিক বিলাক কি হয় স্কিনৰ তলত বা ইনজেক্ট কৰি ভিতৰত ভৰাই দিয়া হয় বা স্কিনৰ তলত ইমপ্লান্ট কৰি ৰখা হয় আৰু তাতে কিছুমান কি থাকে কেমিকেলস থাকে সেই কেমিকেলস বিলাক আইদাৰ প্ৰজেষ্টোজেন্স হ'ব পাৰে নহলে প্ৰজেষ্টোজেন্স আৰু এষ্ট্ৰোজেনৰ কম্বিনেশন হ'ব পাৰে আৰু সেই বিলাকে প্ৰেগনেন্ট হোৱাৰ পৰা ৰক্ষা কৰে বুলি কৈছে ঠিক আছে তাতে চাবা their mode of action is similar to that of pills and their effective periods are much longer. Administration of progestogens or progestogen estrogen combinations or IUDs within 72 hours of coitus have been found to be very effective as emergency contraceptives as they could be used to avoid possible pregnancy due to rape or casual unprotected intercourse. First of all, eta kotha monot rakhiba emergency pills
সেক্সুৱেল ইন্টাৰকোৰ্সৰ ক্ষেত্ৰত যিকোনো পিল আই পিল হ'ব পাৰে বা যিকোনো পিল যদি কোনোবাই ব্যৱহাৰ কৰে সেই পিলটো কিন্তু উইদিন 72 আৱাৰ্স খাব লাগিব মানে কিছুমান যেহেতু আমাৰ তোমালোকে দেখিছা ৰেপ কেছ থাকে বা কিছুমান আমাৰ যেটো ৰেপ কেছৰ লগত আৰু এটা কৈছে যে এনেকুৱা ধৰণৰ যদি কিছুমান কেছ থাকে ৰেপ কেছ বা কেজুৱেল আনপ্ৰটেক্টেড সেক্স কোনোবাই কেজুৱেল সেক্স কৰি আছিল আৰু তাহাত তেওঁলোকে প্ৰেগনেন্সি বিচৰা নাই তেনে ক্ষেত্ৰত কি কৰিব লাগিব উইদিন 72 আৱাৰ্স তেওঁলোকে পিলস সেৱন কৰিব পাৰে বাট ইট শুড বি উইদিন 72 আৱাৰ্স যদি কোনোবাই 72 আৱাৰ্সৰ ওপৰত পিল খাই তেতিয়া কিন্তু প্ৰেগনেন্সি কনসিভ হৈ যাব তো সেইটো এটা বহুত ডাঙৰ মনত ৰাখিবলগীয়া কথা আৰু তোমালোকে বিশেষকৈ জানিবলগীয়া কথা সেইটো কাৰণে এতিয়া সেক্স এডুকেশ্যন আৰ্লি স্কুলতে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছে গভৰ্ণমেন্টে ঠিক আছে তাৰ পিছত ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট আমি পিলছৰ খিনিটো পালো পিলছতকৈ আৰু এটা বেস্ট আছে কি হৈছে সবতকৈ যেটো বেস্ট মানে ফুললি এতিয়া আমি পালো বেৰিয়াৰ মেথড নেচুৰেল মেথড ইন্ট্ৰাইউটেৰাইন ডিভাইস পিলছ কিন্তু এই সকলো বিলাক বস্তু কমপ্লিটলি তুমি ক'ব নোৱাৰা যে প্ৰেগনেন্সিৰ পৰা ৰক্ষা কৰিবই সামটাইমছ কি হয় ফেইলিয়াৰ হোৱা দেখা পোৱা গৈছে মানে ফেইলিয়াৰ হয় টেবলেট খোৱাৰ পিছতো প্ৰেগনেন্ট হৈ যায় কন্ডম ইউজ কৰাৰ পিছতো কেতিয়াবা প্ৰেগনেন্ট হৈ যোৱা দেখা যায় কাৰণ কন্ডম ফাটি যাব পাৰে ফাটি যদি স্পাৰ্ম ভিতৰত সোমাই যায় তেতিয়া প্ৰেগনেন্ট হোৱা দেখা পোৱা যায় ঠিক আছে নেচুৰেল মেথডত কয়টাছ ইন্টাৰাপ্টছ বা উইথড্ৰল কৰোতে কিজানি স্পাৰ্ম ভিতৰত থাকি আহিলে সেইবিলাক ক'ব পৰা নাযায় বাট আল্টিমেট মেথড যিটোৰ পৰা 100% ফুললি গ্যাৰান্টি কনসিভ নহয় বা প্ৰেগনেন্ট নহয় সেইটোৱে হৈছে সাৰ্জিক্যাল মেথড Surgical method are also called as sterilization. So, sterilization. Sterilization আমাৰ দুটা টপিক দুটা পইণ্ট আহে এটা হৈ গ'ল আমাৰ ভেসেক্টমি শব্দটোৰ পৰা তোমালোকে গম পাইছা ভেজ ডিফাৰেন্সৰ কথা কৈছে আমাৰ ইন কেস অফ মেল ভেজ ডিফাৰেন্স ডাল কি হয় কাটে ভেজ ডিফাৰেন্স টাইড এন্ড কাট কৰি লৈ বান্ধি দিয়ে টাই কৰি দিয়ে ঠিক আছে হেতু কোৱা হয় ভেসেক্টমি শব্দটোতে গম পোৱা গৈছে কাৰণ ভেজ ডিফাৰেন্সৰ কথা কৈছে তাৰ পিছত চোৱা টিউবেক্টমি ওয়াৰ্ডটোৰ পৰা তোমালোকে গম পাইছা যে ফেলোপিয়ান টিউবৰ কথা কৈছে তাতে কি কৰে ফেলোপিয়ান টিউবস টাইড এন্ড কাট কৰি মেলি উলুটাই বান্ধি দিয়ে তেতিয়া কি হ'ব পাৰে স্টেৰিলাইজেশন বা সাৰ্জিক্যাল মেথডত সম্পূৰ্ণ প্ৰিভেন্ট কৰে তাতে কি কৈছে চোৱা Sterilization are generally advised for male and female partner as a terminal method to prevent any more pregnancies. Surgical intervention blocks gamete transport and thereby prevent conception. Sterilization procedure in the male is called as vasectomy. Male. Vasectomy. Male. Tubectomy. Female. Tubectomy female. ঠিক আছে? In vasectomy, a small part of the vas deferens is removed or tied up through a small incision on the scrotum. So, scrotum এটা small incision কৰি মেলি কি কৰে remove কৰি দিয়া নহলে বান্ধি দিয়ে কাট কৰি ঠিক আছে? Whereas in tubectomy, a small part of the fallopian tube is removed or tied up through a small incision in the abdomen through vagina. Vagina এটা small incision, abdomen এটা small incision কৰি through vagina কি কৰে fallopian tube to cut and tied up কৰি পেলাই ঠিক আছে these techniques are highly effective but their reversibility is very poor এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় মানে কি হৈছে ৰিভাৰ্সিবিলিটি তোমাৰ ভেসেক্টমি বা টিউবেক্টমি কৰাৰ পিছত আকৌ খেডাল গাঠি লগাই আকৌ জোৰা কৰি আকৌ প্ৰেগনেন্সি হোৱাৰ সম্ভাৱনা কৰিব নোৱাৰে সেইটো কাৰণে ৰিভাৰ্সিবিলিটি ইজ ভেৰি পুৱাৰ বুলি কৈছে ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা It needs to be emphasized that the selection of a suitable contraceptive method and its use should always be undertaken in consultation with qualified medical professionals. One must also remember that the contraceptives are not regular requirements for maintenance of reproductive health. In fact, they are practiced against a natural reproductive event that is conception or pregnancy. One is forced to use these methods either to prevent pregnancy or to delay or space pregnancy due to personal reasons. মানে কিছুমানে personal reasonৰ কাৰণে যদি pregnancy to prevent কৰিব বিচাৰে বা দেৰি কৰিব বিচাৰে কোনোবাই বিয়া পাতিছে বিয়া পতাৰ পিছত যদি খুব সোনকালে বাচ্চা নালাগে তেতিয়া কি কৰিব পাৰে এই মেথডস বিলাক ইউজ কৰিব পাৰে no doubt
The widespread use of these methods have a significant role in checking uncontrolled growth of population. However, there are possible ill effects like nausea. চোৱা ill effects কি হ'ব পাৰে বা side effects কি হ'ব পাৰে? Nausea আহিব পাৰে, abdominal pain হ'ব পাৰে, breakthrough bleeding হ'ব পাৰে, irregular menstrual bleeding হ'ব পাৰে, even breast cancer লৈকে হ'ব পাৰে. Though not very significant, should not totally be ignored বুলি কৈছে. তাৰ পিছত MTP ৰ আমাক এটা কথা দিছে, ইয়াতে চাবা এই প্যাৰাগ্ৰাফটো আমি পঢ়িম তাৰ আগতে এইটো বস্তু আমি চাই লওঁ. What do you mean by MTP? MTP, medical termination of pregnancy. Medical termination of pregnancy, MTP, medical termination of pregnancy. International or voluntary termination of pregnancy before full term is called as the medical termination. So intentional or voluntary termination of pregnancy before full term is called as medical termination of pregnancy. মানে MTP মানে হৈছে কি এটা বাচ্চা কমপ্লিটলি গ্ৰোথ হোৱাৰ আগতে যদি এবৰ্শন কৰা যায় সেইটোকে MTP বুলি কোৱা যায়. চোৱা MTP or induced abortion, MTP টোক shortly কি বুলি কোৱা যায়? Induced abortion বুলি কোৱা যায়. Induced abortion. MTP টো কি বুলি কোৱা যায়? Induced abortion বুলি কোৱা যায়. আৰু এটা কি বুলি কৈছে? Intentional or voluntary termination of pregnancy before full term is called as medical termination of pregnancy or induced abortion. Nearly 45 to 50 million MTPs are performed in a year all over the world, which accounts to 1/5 of the total number of conceived pregnancy. So, এই প্ৰশ্নটো 1 marks প্ৰশ্ন সোধে 40 to 45 million MTP. আৰু সেইখিনি কিমান হয়? 1/5. এই বস্তুটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা, ঠিক আছে? আকৌ মই এবাৰ কৈছো চাবা, nearly 45 to 50 million medical termination of pregnancy. প্ৰথম কথা মনত ৰাখিব লাগিব, এই চেপ্টাৰটোৰ ফুল ফৰ্ম বিলাক আমি বহুতখিনি ফুল ফৰ্ম পাইছিলো. ICRD পালো, আমি RCH পালো, MTP medical termination of pregnancy. পিছত কি কৈছে? Nearly 45 to 50 million MTPs are performed in a year. তেতিয়া হলে ধেমালি নেকি? তোমালোকে ভাবা এটা বছৰত 45 million MTP হয়, তুমি ভাবা, all over the world, which accounts 1/5 of the total number of conceived pregnancy in a year. Whether to accept or legalize MTP or not is being debated upon many countries due to emotional, কিন্তু কিছুমান দেশত emotional, ethical and religious and social issues কাৰণে এতিয়াও কন্ট্ৰভাৰ্সি হৈ থাকে যে MTP টো সঁচাকৈ লাগু কৰিব লাগে নে নালাগে বুলি, ঠিক আছে? বাট ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰিলে? গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া লিগেলাইজ MTP 1971. 1 marks কুৱেশ্যন, এইবিলাক MCQ আহিব পাৰে, নহলে ডাইৰেক্ট তোমালোকক সুধিব পাৰে যে 1971 ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্ট লিগেলাইজ MTP. ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্টে কেতিয়া MTP লিগেলাইজ কৰিছিলে? এই প্ৰশ্নটো ভৱিষ্যতে যদি তোমালোকে মেডিকেল ৰিলেটেড কিছুমান এক্সাম দিয়া তাতো পাবা। MTP ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্টে লিগেলাইজ কৰিছিলে 1971 ত। বা তোমালোকে ইন ফিউচাৰ গৈ যদি কোনোবাই APSC বা UPSC কাৰণে পঢ়িব যোৱা এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন পাব পাৰা। MTP এটা বহুত ডাঙৰ টপিক হয়, বহুত পপুলাৰ টপিক হয়। ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে লিগেলাইজ কৰিছিলে 1971 ত উইথ some strict conditions to avoid its misuse. Such restrictions are all the more important to check indiscriminate and illegal female feticide. দেখিছানে? Illegal female feticide মই যে ক'লো states like Haryana, Bihar, Rajasthan এইবিলাকত কি কৰে? ফিমেল চাইল্ড বুলি যদি গম পায় তেতিয়া কি কৰে? আগতে এবৰ্শন কৰি দিয়ে। সেইবিলাকৰ কাৰণে MTP টো আজিকালি কিছুমানত বেনো কৰা দেখা গৈছে। তাৰ পিছত চাবা why MTP? মানে MTP টো কিয় লাগে? Obviously the answer is to get rid of unwanted pregnancy. MTP কিয় লাগে? নিবিচৰাকৈ প্ৰেগনেন্ট হলে বা যেতি বাচ্চা কোনোবাই বিচৰা নাই বা ৰেপ কেছ হৈছে তেনে ক্ষেত্ৰত MTP টো লাগে। But is to get rid of unwanted pregnancies either due to casual or unprotected intercourse or failure of the contraceptive use during coitus or rapes. MTPs are also essential in certain cases where continuation of the pregnancies could be harmful or even
fatal either to the mother or to the fetus or both মানে MTPs টো সাধাৰণতে মাক আৰু বাচ্চাৰ কাৰণে দুইটাৰ কাৰণে ফেটেল হয় কিছুমান ক্ষেত্ৰত MTP কৰিব যাওঁতে মাকৰো মৃত্যু মুখত পৰা দেখা গৈছে ঠিক আছে MTPs are considered relatively safe during the first trimester again 1 marks question first trimester মানে প্ৰথম 3 মাহক কি বুলি কোৱা হয় ফাৰ্স্ট ট্ৰাইমেষ্টাৰ বুলি কোৱা হয় ইন যদি তোমালোকে উইকৰ হিচাপত ক'ব যোৱা ফাৰ্স্ট 12 weeks of pregnancy or first 3 months of pregnancy is known as the first trimester ঠিক আছে ফাৰ্স্ট ট্ৰাইমেষ্টাৰলৈকে যদি কোনোবাই MTP কৰিব বিচাৰে তেতিয়া সাকসেসফুল হ'ব আদাৰৱাইজ যদি ফাৰ্স্ট ট্ৰাইমেষ্টাৰ ক্ৰস কৰি যায় সাকসেসফুল নহব MTPs are considered relatively safe during first trimester up to 12 weeks of pregnancy second trimester abortions are much more riskier দেখিছানে তো যদি কোনোবাই MTP second trimester লৈকে কৰিব বিচাৰিছে riskier হৈ যায় one disturbing trend observed is that a majority of the MTPs are performed illegally by unqualified quacks which are not only unsafe but could be fatal too another dangerous trend is the misuse of amniocentesis মই already amniocentesis or প্ৰথম পেজ টোতে পঢ়াই আহিছো to determine the sex of the unborn child frequently if the fetus is found to be female এইটোৱে কথা কৈছে amniocentesis যদিহে ফিটাসটো ফিমেল বুলি গম পাইছে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ বাহিৰৰ কথা বাদেই দিছো ইণ্ডিয়াত বহুত বিলাক ফেমিলি এনেকুৱা আছে যদি amniocentesis কৰি গম পাইছে যে দা মাকৰ গৰ্ভত থকা বেবিটো যদি ফিমেল চাইল্ড হয় গৰ্ভতে মাৰি পেলাই বা এবৰ্ট কৰি পেলাই সেইবিলাকৰ কাৰণে কি বুলি কৈছে frequently if the fetus is found to be female it is followed by MTP this is totally against what is illegal মানে MTP টো হৈছে সাধাৰণতে যদি জেনেটিক ডিসঅৰ্ডাৰ কিবা আছে বা আনৱান্টেড প্ৰেগন্যান্সি বা কাবাৰ ৰেপ কেছ হৈছে সেইবিলাকৰ কাৰণে ক্লিয়াৰিফাই ৰিজাল্টস বনাবৰ কাৰণে MTP টো লাগে কিন্তু এই বিলাকৰ কাৰণে নালাগে ঠিক আছে such practices should be avoided because these are dangerous both for the young mother and the fetus effective counseling on the need to be avoid unprotected coitus and the risk factor involved in illegal abortions as well as providing more healthcare facilities could reverse the mentioned unhealthy trend তাৰে আগত আমাৰ এটা প্যাৰাগ্ৰাফ লেফটত দি আছে চাবা দা মেডিকেল টাৰ্মিনেশন অফ প্ৰেগনেন্সি এমেন্ডমেন্ট এক্ট চোৱা MTP legalized by Indian government in 1971 no doubt ঠিক আছে but amendment act to কেতিয়া হৈছিল amendment bill মানে bill বুলি ধৰা তোমালকে amendment act বুলি ক'লে 2017 বুলি তোমালকে ক'ব লাগিব was enacted by the government of India with the intention of reducing the incidence of illegal abortions bila কমাবৰ কাৰণে যেহেতু MTP legalize কৰিছিল 1971 ত তাৰ পিছত amendment act 2017 ত এখিনি মনত ৰাখিবা and consequent material mortality and morbidity according to this act a pregnancy may be terminated on certain considered grounds within the first 12 weeks that is the first trimester মনত ৰাখিবা কেতিয়াবা প্ৰশ্ন খুদে যে MTP can be done in second trimester তোমালোকক খুদিব পাৰে what is মানে state false or true শুদ্ধ নে অশুদ্ধ খুদিব যে MTP can be done in second trimester তো কি বুলি ক'ব লাগিব তোমালোকে false বুলি ক'ব লাগিব কাৰণ বহুত বেছি ৰিস্কিয়াৰ হৈ যায় আৰু ফাৰ্স্ট ট্ৰাইমেষ্টাৰ 12 উইকছ লৈকে হে কৰা যায় ঠিক আছে তাৰপিছত চাবা প্ৰেগনেন্সি অন দা অপিনিয়ন অফ ওয়ান ৰেজিষ্টাৰ্ড মেডিকেল প্ৰেক্টিশনাৰ বুলি কৈছে প্ৰেগনেন্সি ৰেজিষ্টাৰ্ড মেডিকেল অফিচাৰৰ সহায়তহে কৰা যায় ইফ দা প্ৰেগনেন্সি হেজ লাষ্টেড মোৰ দেন 12 উইকছ but fewer than 24 weeks two registered medical practitioners must be in the opinion from the good faith that the required ground exists the grounds for such termination of pregnancies are the continuation of the pregnancy would involve a risk to the life of the pregnant woman or grave injury physical or mental health or there is a substantial risk that of the child who were born it would suffer from such physical or mental abnormalities as to be seriously handicapped মানে এটাই কথা যদি হে within ফার্স্ট ট্রাইমেষ্টার হয় এটা মেডিকেল প্র্যাকটিশনাৰৰ সহায়তহে MTP কৰা যাব যদিহে 12 সপ্তাহতকৈ বেছি আৰু 24 সপ্তাহতকৈ কম হয় তেনে ক্ষেত্ৰত কি কৰিব লাগিব দুজন মেডিকেল ৰেজিষ্টাৰ্ড প্ৰ্যাকটিশনাৰৰ সহায়তহে MTP টো কৰা যাব তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে এইখিনি বস্তু বুজি পাইছা ঠিক আছে তোমাৰ নেক্সট টপিক আহি গল সেক্সুৱেলি ট্ৰান্সমিটেড ইনফেকশনস এইটো বস্তু আগতে আমাৰ STD বুলি কৈছিল ঠিক আছে STD sexually transmitted disease বুলি কৈছিলে কিন্তু এতিয়া আমাৰ STI sexually transmitted infections বুলি কয় ঠিক আছে তো এটা চাবা infections or diseases which are transmitted through sexual intercourse are
collectively called sexually transmitted infections বা STI shortly or venereal disease এটো এটা বস্তু চাবা STI sexually transmitted infection বা আমাৰ venereal disease বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে VD in short VD venereal disease বুলি কোৱা হয় আৰু reproductive tract infection RTI বুলিও কয় ঠিক আছে তো এইটো তোমালোকৰ 1 marks question দিব পাৰে তো এইটো বস্তু চোৱা তো আমাৰ sexually transmitted disease STI sexually transmitted infection বুলি ক'ব পাৰে or venereal disease বুলি কোৱা যায় or RTI reproductive tract infections এই তিনিটা নামেৰে জনা যায় ঠিক আছে এতিয়া ইয়াতে চাবা gonorrhea syphilis genital herpes chlamydiasis genital warts trichomoniasis hepatitis B and of course the most discussed infection in the recent years is HIV leading to AIDS acquired immunodeficiency syndrome are some of the common STIs তো এইখিনি বস্তুৰ পৰাই তোমালোকৰ প্ৰশ্নটো সুধিলে চাবা যে infections or diseases which are transmitted through sexual intercourse are collectively called sexually transmitted infections or venereal disease or reproductive tract infections gonorrhea এই বেমাৰ কেইটাৰ নাম তোমালোকে ভালকে মনত ৰাখিবা প্ৰশ্ন সুধিব এইটো 1 marks question সুধিব পাৰে যে STI VD RTI ফুল ফৰ্ম তোমালোকক সুধিব পাৰে তাৰ পিছত নেক্সট আমাক সুধিব পাৰে চাবা নেক্সট আমাক সুধিব পাৰে বেমাৰ কেইটাৰ নাম বিশেষকৈ তোমালোকৰ MCQ question বা 1 marks question কেতিয়াবা কি খুদে MCQ তোমালোকৰ দি দিব 5টা 6টা মান বেমাৰৰ নাম দি দিব তাৰে ভিতৰত কোনটো STI বা VD নহয় সেইটো সুধিব ঠিক আছে এটা আমি প্ৰথম পালো চোৱা গনৰিয়া GONORRHOEA গনৰিয়া ঠিক আছে তাৰ পিছত আমাৰ আহি গল হেপাটাইটিস বি সি টো আমাৰ হৈ গল বা 3 নম্বৰটো আমাৰ হৈ গল syphilis genital herpes 5 নম্বৰটো আমাৰ হৈ গল chlamydiasis then genital warts trichomoniasis ট্ৰাইকোমনিয়াসিস তো আমাৰ এই বেমাৰ কেইটাৰ নাম তোমালোকে মনত ৰাখিবা গনৰিয়া syphilis genital herpes chlamydiasis genital warts trichomoniasis hepatitis B and of course the most discussed infection in the recent years HIV leading to the AIDS HIV তো আমাৰ এই গুটেই বেমাৰখিনি আমাৰ কি বুলি কৈছে venereal disease বা sexually transmitted infection বা আমাৰ reproductive tract infection বুলি কৈছে তাৰ পিছত চাবা among these HIV infection is most dangerous and is discussed in detail in chapter 7 some of these infections like hepatitis B and HIV can also be transmitted by sharing of injection needles surgical instrument etc with infected person transfusion of blood or from an infected mother to the fetus too except for hepatitis B genital herpes and HIV infections other diseases are completely curable if detected early and treated properly. Early symptoms of the most of these diseases are minor and include itching, fluid discharge, slight pain and swelling. Some of these infections like hepatitis B and HIV can also be transmitted by sharing of injection needles, surgical instruments with infected person. মানে যদি কোনোবাই এটা ইনজেকশন নিডল ইউজ কৰাৰ পিছত সেই নিডলটোৱে বেলেগক ইউজ কৰে তেতিয়া ট্ৰান্সমিট হ'ব পাৰে নেক্সট সার্জিক্যাল ইনস্ট্ৰুমেন্ট যদি কাৰোবাক সাৰ্জাৰী কৰোতে যেটো স্কেলপেল ব্যৱহাৰ কৰিছিলে বা যিখন সিজাৰ ব্যৱহাৰ কৰিছিলে সেই স্কেলপেল বা সিজৰখন যদি বেলেগত এটা অপাৰেশন কৰিবলৈ ব্যৱহাৰ কৰে তেতিয়া হ'ব পাৰে ঠিক আছে তো আমাৰ
Hepatitis B, HIV can also be transmitted by sharing of injection needle, surgical instrument, etc. With infected persons, transfusion of blood or from an infected mother to the fetus too. মানে ইনফেক্টেড পার্সন ট্রান্সফিউশন অফ ব্লাড মানে ব্লাডৰ ট্ৰান্সফিউশনো হ'ব পাৰে এগৰাকী ইনফেক্টেড মাকৰ পৰা তেওঁৰ পেটৰ গৰ্ভত থকা বেবিটোলৈ ইনফেক্টেড হ'ব পাৰে except for these hepatitis B, genital herpes and HIV infections. Except for hepatitis B and genital herpes and HIV. Triple H মনত ৰাখিবা triple H WW চাইছিলা যদি মনত ৰাখিবা triple H মানে hepatitis B, genital herpes and HIV infections. Other diseases are completely curable if detected early and treated properly. এই তিনিটাৰ বাহিৰে বাকি STI বা VD বা RTI বিলাক কি হয় curable হয় but triple H curable নহয় hepatitis B, genital herpes and HIV curable কিন্তু নহয় বুলি কৈছে early symptoms of these are minor and including itching খজুৱতি হ'ব পাৰে fluid discharge fluid ওলাব পাৰে slight pain পাতল বিষ হ'ব পাৰে swelling হ'ব পাৰে etc. In the genital region infected females may often be asymptomatic and hence may remain undetected for long বহুত দিনলৈকে গম নাপাবও পাৰে absence or less significant symptoms in the early stages of infections and the social stigma attached to the STIs. Later, the infected persons from going for timely detection and proper treatment. This could lead to complications later, which include pelvic inflammatory disease, PID, abortions, stillbirth, ectopic pregnancies, infertility, or even cancer of the reproductive tract. STIs are a major threat to a healthy society. Therefore, prevention or early detection and cure of this disease are given prime consideration under the reproductive health care programs. Though all persons are vulnerable to these infections, their incidences are reported to be very high among persons in the age group of 15 to 24 years. The age group to which you also belong, there is no reason to panic because prevention is possible. One could be free of these infections by following the simple principles given below. Avoid sex with unknown partners or multiple partners. Sex, multiple partners বা কোনো চিনি নোপোৱা ব্যক্তিৰ লগত কৰিবলৈ মানা কৰিছে. Always try to use condoms during coitus. Always use condoms during coitus. During sexual intercourse, condom ব্যৱহাৰ কৰিবৰ কাৰণে কৈছে. In case of doubt, one should go to a qualified doctor for early detection and get complete treatment if diagnosed with infection. তো এই তিনিটা পইণ্ট তোমালোকক পৰীক্ষাত সুধিব পাৰে, ঠিক আছে? Then আমাৰ আহি গ'ল infertility. Infertility, most important topic. Most important topic আমাৰ হৈ গ'ল infertility. চাবা infertility. A discussion on reproductive health is incomplete without a mention of infertility. A large number of couples all over the world, including India, are infertile. কি বুলি কৈছে তেতিয়াহ'লে আমাৰ যে a discussion on the reproductive health is incomplete without a mention of infertility. A large number of couples all over the world, including India, are infertile. That is, they are unable to produce children in spite of unprotected sexual cohabitation. The reasons for this could be many: physical, congenital diseases, drugs, immunological, or even psychological. In India, often the female is blamed for the couple being sterilized, but more often than not, the problem lies in the male partner. সাধাৰণতে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত বা আমাৰ অসমত বা আমাৰ বিশেষকৈ ভাৰতৰ ৰাজস্থান, হাৰিয়ানা, বিহাৰ, ইউপি এনেকুৱা ষ্টেটছ বিলাকত সাধাৰণতে বাচ্চা নোহোৱাৰ কাৰণে মাইকী মানুহজনীকে দোষী সাব্যস্ত কৰে, কিন্তু আমাৰ সেইটো কথা নহয়। মাইকী মানুহজনীতকৈ মতা মানুহজনহে সেই ৰিজনটোৰ কাৰণে বা বাচ্চা নোহোৱাৰ কাৰণে দোষী হয়। তো আমাক সেইটো কথাই কৈছে ইয়াতে, ঠিক আছে? আৰু যাই কি নহওক তাৰ পিছত চাবা, however, where such corrections are not possible, তাৰ আগতে আমাক এটা কথাই ক'লে, specialized healthcare units, infertility clinics, etc. could be help in diagnosis and correct treatment of some of these disorders and enable these couples to have children. However, where such corrections are not possible, the couples could be assisted to have children through certain special techniques commonly known as assisted reproductive technologies, ART, assisted reproductive technologies. In vitro fertilization, IVF, fertilization outside the body in almost similar conditions as that in the body, followed by embryo transfer, ET, embryo transfer, is one of the such method.
In this method, popularly known as test tube baby program, ova from the wife or donor female and sperms from the husband donor male are collected and are induced to form zygote under simulated conditions in the laboratory. The zygote or early embryos with up to 8 blastomeres could then be transferred into the fallopian tube. Zygote intrafallopian transfer and embryos with more than 8 blastomeres into the uterus. তোমালোকে short খুদিব পাৰে ফুল ফর্ম খুদিব পাৰে ইটি এমব্রায়ো ট্রান্সফার জিটি জাইগোট ইন্ট্রাফ্যালোপিয়ান ট্রান্সফার আইইউটি intrauterine transfer to complete its further development. Embryos formed by in vitro fertilization fusion of gametes within the female also could be used for such transfer to assist those females who could conceive. Transfer of an ovum collected from a donor into the fallopian tube gives gamete intrafallopian transfer or another female who cannot produce one but can provide suitable environment for fertilization and further development is another method attempted. Intracytoplasmic sperm injection ICSI. Intracytoplasmic sperm injection is another specialized procedure to form an embryo in the laboratory in which sperm is directly injected into the ovum. Infertility cases either due to inability of the male partner to inseminate the female or due to very low sperm counts in the ejaculates could be corrected by artificial insemination AI. In this technique, the semen collected either from the husband or a healthy donor is artificially introduced either into the vagina or into the uterus. IUT, intrauterine insemination of the female. এতিয়া আমাৰ এটা বস্তু চাবা আমি পালো ART মানে হৈ গল আমাৰ assisted reproductive technology তাৰ ভিতৰত আমি প্ৰথম পালো ET মানে হৈ গল embryo transfer তাৰ পিছত আমি পালো GIFT gift zygote intrafallopian transfer ঠিক আছে তাৰ পিছত আমি পালো IUT intrauterine transfer তাৰ পিছত আমি পালো gift gamete intrafallopian transfer zygote intrafallopian transfer embryo transfer তাৰ পিছত আমি পালো ICSI intracytoplasmic sperm injection ঠিক আছে তাৰ পিছত আমি পালো AI artificial insemination তাৰ পিছত আমি পালো IUI মানে intrauterine insemination তোমালোকে সাতটা টার্মিনোলজি টিপ অফ দা টাং থকাকে মুখস্থ কৰি লবা embryo transfer ET ZIFT zygote intrafallopian transfer IUT intrauterine transfer GIFT gift gamete intrafallopian transfer ICSI intracytoplasmic sperm injection AI artificial insemination IUI intrauterine insemination তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে এইখিনি বস্তু বুজি পালা আৰু এইখিনি বস্তু তোমালোকে মনত ৰাখিবা ডেফিনেটলি কাম কৰিব 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন কেতিয়াবা তোমালোকক ফুল ফর্ম খুদিব পাৰে এইটোৰ ফুল ফর্মটো তোমালোক কেতিয়াবা খুদিব পাৰে ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা though options are many all these techniques require extremely high precision handling by specialized professionals and expensive instrumentation. Therefore, these facilities are presently available only in very few centers in the country. Obviously, their benefit is affordable to only a limited number of people. Emotional, religious, and social factors are also deterrents in the adaptation of this method. Since the ultimate aim of all these procedures is to have children, in India, we have so many orphaned and destitute children who would probably not survive till maturity. Unless taken care of, our laws permit legal adaptation and it is as yet one of the best methods for couples looking for parenthood is the a method বিলাকৰ কথা যে আমাৰ কলে সেইবিলাকৰ কথা আমাৰ কলে ঠিক আছে কিন্তু আমাৰ এটা কথাই কলে our laws permit legal adaptation যদি কাৰোবাৰ বাচ্চা নাই আমাৰ ইন্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰিছে যে legal adaptation is the best method for couples looking for parenthood বুলি আমাক কৈছে ঠিক আছে তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে ইমানখিনি লৈকে বুজি পালা তো আমাৰ চেপ্টাৰটো আমাৰ ইমানতে সামৰণি পৰিছে আমি হিউম্যান ৰিপ্ৰডাকচন পঢ়িলো ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেলথ তো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট তোমালোকে জনাটো বহুত জৰুৰী বহুত দৰকাৰী হয় আৰু যদি ভালকে বুজি পাইছা কমেন্ট কৰি জনাবা মই আশা কৰিছো সকলোৱে বুজি পাইছা তো আমাৰ ইমানখিনি আছিল আমি নেক্সট ভিডিওটোত আমি চাম বোৰ্ডত আমাৰ প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ প্ৰশ্ন কাকতত প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিছিল আমি সেইখিনি ডিসকাস কৰিম এতিয়া ঠিক আছে তো ধন্যবাদ আমি নেক্সট ভিডিওত লগ পাম শুভৰাত্ৰি বা তোমালোকে যি নহওক যি কৰা কৰিবা যদি হে ৰাতি ভিডিওটো চাই আছা
অভাৰট্ৰে দিছো কিন্তু এনেকুৱা নহয় যে ৰাতি দিন একাকাৰ কৰি তোমালোকে পঢ়িব লাগিব ঠিক আছে তো লগ পাম আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত টাটা বাই বাই ধন্যবাদ